Nomer sèttong, carpa, lècèk, bohong, ngomong. Mas Tete. Samangkèn, jujur nèka ampon malarat. Karna orèng mon cè' jujur, èko-tako bân orèng. Jhâ' jur-jujur. Dâ' kancana kakè dhâggi' jârèya. Ta' kèra mèlo dhâggi'ân. Bâdâ, bâdâ. Sip. Ghulâ ngoca' sip nèko bânnè mengiyakan, berarti bânnè hoax. Dhâddhi bhânta ghulâ kodhu nyata di lapangan, real di lapangan. Èngghi? Èngghi. Napa polè bâdân nèka nè? Smartphone, telpon pintar. Nèka jhân lècèk ghulâ. Bâdâ sampèyan. OTW. On the way, padahal kita berangkat. Biasa, pon. Karena nèka semakin mudah. Ghulâ pas enga' ka Madhurâ iki, Madhurâ. Madhurâ ka'dinto dhimèn ketika mau dibangun jembatan Surabaya-Madura, ka'dinto terjadi polemik di antara para ulama terutama. Bâdâ sè setuju, bâdâ sè ta' setuju, bâdâ sè setuju, bâdâ sè ta' setuju. Salah satu yang masih khawatir tidak setuju adalah apa? Kalabân ghâmpangnga akses maso' Madhurâ, makè maksiat. Aksessa ghâmpang ka Madhurâ. Jhâ' la kabbhi sè maso'. Lerres iki. Maka sama dengan ini. Lambâ' ghulâ bân sampèyan èparèpot. Kèng makè rèpot, ojhâng ghulâ bân sampèyan. Conto, silaturrahim ka'dinto, otabâ ghulâ bân sampèyan abis-cabis ka rowa. Ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu adhârâ' dhimèn. Adhârâ', barokah, al-harokah, barokah. Kan bâdâ sè nèka. Jadi bergerak itu adalah barokah. Mangkana mon tellasan Idul Fitri, diberi makan, pindah makan, pindah makan, fi kulli makan, makan, makan. Iya kan, ghi, fi kulli makan, makan, makan. Pindah makan, pindah makan, pindah makan. Ghuru èabi' kabbhi. Pindah ka nèka ngakan, èabi'. Pindah ka nèka ngakan, èabi'. Anapa ma' èabi'? Adhârâ', rè. Mangkèn jhâ' dhâri kanto ka kanto sepèda. Tako' sè ngèdhinga messinna. Mangkèn bâdâ sepèda adâ' messinna. Nèka ta' gerrak sakalè. Pas ghi' paghâmpang mangkèn kalabân bâdân teknologi. Bâdâ seorang profesor di IAIN Madura. Salah satu penelitiannya adalah, dengan adanya smartphone ini, beralihnya dari generasi aktif kepada generasi mager. Mager, melko' ngono, no. Aro magernya. Mata sanèka jhâ' rèng kabhutowanna ghulâ bân sampèyan lalèbât nèka. Abâlânjhâ, tet, dâteng, pon. La ra-korakan è lowar. Paket. Èngghi, kan? Paket. Paket. Dan sè lakè', ngèt-kèt. Paket, paket. Arè, pècè', sret, dâteng. Sret, dâteng. Online mangkèn. Ngajhi bhâi bânnya' online mangkèn. Virtual. Virtual. Mangkèn, mangkèn ka'dinto alumni ka'dinto sè ta' bisa rabu, pastè mènta link. Link, ada linknya. Jadi hadir di link. Tidak offline, tapi online. Mangkana ziarah kobhur ta' patè bâdâ mangkèn. Ècapo' online. Ta' patè offline. Sènga' wah padâ bân kasus sè bâdâ è TikTok, orèng binè' karè nangès ka kobhurân. Pas èdâtengngè orèng, "Apa, Na', ma' nangès jârèya?" "Kerrong keppa', sala kobhurân, Na'." Wah, kobhurân eppa'na. Abit ghâllu ta' ka kobhurân. Wah, kobhurân. Wah, kobhurân. Sala. Paèsan ta' nyama. Kembhâng la karè tabur. Akhèrra kembhâng, èbundu polè dikersek. Pas paèsan ghuli pentong sapanèka, ma' ta' dâ'-bâlâ'ân. Bâdâ kan è TikTok, ya? Oke. Itu mungkin saat ini banyolan. Guyonan mungkin saat ini. Tapi buktikan 10 tahun yang akan datang, kalau ziarah kubur offline tidak dilaksanakan, bânnya' taporop ka kobhurân ghulâ. Dina, ma' online ngono, no. Bisa-bisa nèka binè lakè atokar gara-gara online. Polana po'-tompo', po'-tompo', pas ghighiri bân sè lakè. Apa ma' po'-tompo', rè mon ta' èbelli, yâ. Saporana, Mas, kèng tapècè'. Tapècè'. Sè lakè abinè polè. Èngghi, èngghi. Abinè polè, Mas. Saporana, Lè', kèng takabin. Gara-gara anèka nè. Wes. Wan, ghâjâ' kèng ngastètè. Ghâjâ' kèng ngastètè. Kenapa? Kita kan paham. Hukum dunia itu apa? Berubah. Hukum dunia berubah. Dawamul hal minal muhal. Jadi tetapnya keadaan kalau dunia mustahil. Berubah, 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 berubah. Jadi mungkin yang tidak terjadi saat ini, buktikan 10 tahun yang akan datang terjadi. Terjadi. Wah, bânnya', bânnya', bânnya' conto. Kamma lambâ' sè bâdâ nga' nèka. Lambâ' telpon sè dâ' iyâ, ru. Prrrr, abit, prrrr. Ghânèka sè dhisa, bâdâ rèng kaduwâ. Èngghi, kan? Sampèyan seppo-seppo nèka lambâ' mon terro nèngghu film, bioskop. Ghulâ ghi' jâpo'. Cè'-kècè' kajâpo'an ghulâ. Bioskop. Nèng lapangan kadhâng, misbar, gerimis bubar. Film dâ' polè, Rhoma Irama. Gitar tua apa? Dâlâ apal ghulâ. Mon ta' ghânèka, Susana, hantu ro. Èngghi, pas ngokos nèka, ghuru. Pas ingin balas dendam kepada yang memperkosa. Jeniser ghulâ ka Serang, dagang sate bân bakso. Kok dâ' polè pon film ghânèka. Mon terro ètemmo film nèka para' berakhir, bilâ la ustad maca ayat kursi. Mèjâ la maca ayat kursi, berarti la tadâ'. Cobâna la matèya. Ollè enga' bhâi film. Mangkèn, nèka sudah jadi televisi, nèka sudah jadi film. Pon. Lambâ', mon terro dhâddhi artis ka'dinto, nèka ghi' osa latihan, latihan, latihan. Mangkèn dhâddhi artis. Dhâddhi konten kreator, la dhâddhi artis. La syuting dhibi', la acaca'aghi dhibi'. La pakalowar dhibi'. Dhâddhi, dulu tidak ada itu, mangkèn ada. Ampon, buktèyaghi sampèyan, 10, 30 taon bhâkal dhâddhi. Tor ghi' odi'.